Disok kami jongjong saluhut na nasa pamurum. Adong hata ni nama tua madok haryarin na bonana haryara ng rating na rugum dohok bulung na ramos ng parbuena. Huida hami di hamu tulang nami si matua nami. Horas do hamu tulang nami, naksongoni hula-hula nami, mangihut maburumu, torok manang pomparan na. Nang roba hami di hamu akatulang nami, Raja Doli, Raja Bulon. Laho mano bahamu hula-hula nami. Tungho marsob babe hami, tuhamu na sa hula-hula nami. Adong dohata ni nama tuan nama dok. Dak sudat inna pudung nak sosakot jadi balia. Dak sudat manoba dak sudat manoba hula-hula nape ho jari-jari marsoba tu hamu ka hula-hula nami. Di hamu par musik nami. Gabi mang gabi. Par musik perhat manoba hula-hula.
hatinya amang permusik. Ala sistar datu. Humana binabi raja ni bawurun nami. Amang pada nami. Gabi. Burha mahami mana binabi burun nami. Baik damang masuk na bartusi. Gabi amang gabi.
Sasa ni suruh maina satu botian. Nunga be saut. Para dikyo tau buka. Godang ima godang mi pamasuk-masuk nyata. Saya kurang mahi dari pasu-pasu tuata. Jadi suak-suak ini dia bawa kena baru nami. Unang itor Panginoon na, unang itor mulak kamu non. Alana daputan ulus dua muak ke naparuda. Jadi anang amang pendenami. Baik damang mamusik nai. Jadi mau lihat mari hamus kita. Baik damang ma godang hasatan ini. Ay mulula huzaro yan no ni sehera na linglung ko ita sa luhut na. Jadi mulorong na hurang na ba pati kosod day. Jadi nga sa darohan namin nakki di duludun at saray no ang ipasata mo at saray na iktuhami akang giduli muna no. So ngoni mahang doli mulutuk sobige pihami nang dison tarsongoni mahoro-aro mang ipartikyan ni. Ampun ang kay natal ay nakkibetul na ngarok kuda dison. Jadi babay no ni so ngoni ma mulutuk kalau kami penang nazongdong so babahaba eno ni babahaba eno maida ulima rohamuna di bonan ya su terlobi di anak ngiyon nang amarodang mo ko kasian na dak kalau punya awi mudo na terseda amarodang ko piawi mudo jadi majo hujo di son asimaro di bata takas do bineto balgan ni roham nunga soho be napinay may mami ima anak musyak kangani pos doroha nang marhidi-hidi tangyang mude di salamatan na mertua di bata. Kubereng gomin na ribuhim nung asahop binaw persita dupang na huzalahin ni naruham. Ditabani dia kelas na rohan akong diho. Tongko doho tabi marlas ni rohan wa ang disim. Siyang giya mamitawlon na ulyo mamitawlon na dinggan. Diha tutuhuni anak doha sa ang buru. Dia anak ngoni di paupo di batu tikiarin na ang ro. So ngoni mapang kuparwahod dong ulum siya pari. No sa tong rihito akamardong sabutuha di tonga-tonga ni luat tau songon nang marhula-hula. Pos doroha tu pahon ni ulat serio dapat mudak kana uli dapat buka denga di tonga-tonga ni ngulum. Asa supang matong upasan di tonga-tonga ni ngulum ta luwo ga di dolo muna bonan ni hasu tu penjaitan nang di bagasa pertikinon. Asa di dolo hamu toksia duon di pudi hamu si pai maon mulutung tonga pe hamu toksia liang amamu. Asa dapat mau pasan di sulu-sulu tu, asa pirmen na poki bahul-bahul patsalongan, pitahon nulo ta senario di hamuna bonan herun. Luzu-luzu ma persaulian jalan tu abot dapat makapatsamutan. Aku siuk kami jalan hulu pihami bonan herun nami hadul nami penjahita di baga seperti kian betul tak? Panginoon namin mahasata ni. Pag kamu mamak permusik, kasahata pa daw matusilyo. Manotor mapo para di pesapar. Roa, apalah di bahasa Tikyon.
Sa kami natongtok di son mang siya sa ada pusakan sa roya pusapar do parhubungan de puriur batu mawak. Do agi do sila lai ngai sok kami. Gabi raja nami. Si sada ata mami na ina di ulat dari bahasa Tikyon. Jadi hakon kami pe do matlas ni roa di pamasuk-masukan ni parawan ni bayi bahasa Tikyon. Asa asimarwan di kuata di jalur nasi dia mak pasuk-pasuk tujuan dari on marite dia hatutunya ada dok hatutu ni boru tuak katikir nang ro asa doror nawi ma asa pirman napoki baul-baul pasalongan pirma to di nasi dia tujuan dari ban tuata lusu-lusu mak kapasamota Matutu. jadi bangsa Tikyok pe di na untuk kami di son amak parkot sinami ba kauma kodang mula-mula padungan untuk kodak sopa-sopa. Gabi emang gabi. Ay si marumpu nang naksorma tua mau na tulang do haraman son paling irik paupu. Baka dabang ma parkot sinami kodang mga jadi asalaw ami badi yuk para mano
Arema Pak menai multio bina itu pangungatan. Padamang masih tio-tio melas padung hasata. Gabe. Hemat. Manggil kusol, dokter masuk manipil, imajahan, sibar, hutagaul, On nama hita obar tujuh ni puna se hasutun nakan buah dos roat tai se mahita napas hato nakahata nauli sisa dah hata mahita mole ate gabe majalah horas tu pahon ya mata nomor tua de bata di nomor pungu gabe nomor pungu horas di pogone alan panautorannya anak parebasan di burun obar tujuh muna bonani hasutun jongjok kami merenatapa di joloni jabu nomor apang nomor jual nomor sangat nomor tuon jabu si panggulima nonotok si kongkom nasa pangisina nama ropat suhion panotorannya anak untuk parebasan di buru jabu hatubuannya anak kantong jabu sorangan di buru apalah di hari nauli di bulan naringan tahun naleh di bagasa setikion di parnako ni mata ni arion asa pita-pita nami matuk tua mata nomor tua de bata di hamuna na hasuto natong nakko panggabiat nakko nangaka parhorasan di naktuduhur nakenganak dohok boru di huriai tu bagas joron itu hate majalo pasu-pasu perbadanan sian na posonai dodo hami totok sian nak kamar-kamar gadong solo muna di bagasan namar las ni roha asanggi atok tokari na mga hiton di paulo meho na mata namar tua de bata atok tuhan asida marurat tu tor merbuluk tu gijang merdaka tu siya meratik tu habira asa nagabe tau las ni roha ya tok tujulon ni reo tu pahon na mata namar tua de bata pasu-pasuan niya ka mata raja do inata sorry bada Ipenoy pada nami di bagasan nomor las ni rohami di bagasan satikyon. Asa siajur mula-mula siajur mula huta. Mulani rumah ijuk mulani rumah korga. Persirangan naik perdomun ni hawasa. Sobani nama duma sobani na dinopa. Bolo de batatong nama muka mertua mai hita jolma. Alani pada nami. Pada mang godang mula-mula pada bunga damang tu sopa-sopa hami amat na mertua de bata. Mana kalau nami ngadiuluhi Panginoon nami ipenoy nga sanggi matong liap panggabi ng mga liati
tubuh anak kamu tok tubuh boru dongan muna may tok satu senama saur matua. Asa tak mau walang galinggang jala galige. Pinita ni ulot sa darion. Dilas ni rohamuna di bagas sa tikyon. Tubuh anak kamu tong anak pertai jalo ulu balang do boru parmasi at tong jala pareme. Asa tubuh mata bisu ni rol kisi polon. Pinita ni ulot tong tubuh anak nabisuk kamu tong do boru na bubi patu jolon. Asa gajangin na bulung isalak gajangan bulung itobo. Atau pamotok tubuh anak les mangiu merti do. Amak pade nami. Asa ujungnya kami ujung tur nami pada nami. Asa di tangga batu di nambol tio di udah kijang kopan atapan. Baik damak si tio les pada damang matu hasatan. Mangiutusan museng manotor mapriban. Makatay mahita amak suhut di bagas sa citekyo. Takas song nang binereng mamang. Nunga takas ijuwo. Ami akka paribang mo. Natinggal di tangga batu do naro akka sakutan nabi. Las mayu musia do borumu. Tutong. Do igo ramu do. Pro. Nalao tong di pestata di bagas sa citekyo. Songon ausad diri amang baboy lo nokku. Songon namat paribak kita. Imasyono pungmu opposite orang amang. Amamat pelatakas peribanna. Nasin di betonga-tonga. Suak-suak ni mah. Nang hula-hula muna sang gejak pe. Adong gototong. Paribang muna na tinggal di tangga batuan. Untuk naros aku tanabi. Mau lihat sama di itu hatta. Julaut tadi bagas saja itu. Mangido hita. Tutong tuamat tanamat tua data. Asari tonga sujita. Sinak-sinak roha tujulan nyariong. Di pasahat di batama, ima di anakku mangulai, dok di paromaiku mangulai. Situan anak situ buat bori tujuh lorok, itu waktu hatta song dok konupakan ni dua, biteng naru miris main nadio pun nasumorok. Asatung arak rilis bor tutor, dongamu mai saat saruma tua. Tubuh hari ara di pertukuan ni utai, tak kanai tanggopi na itu ni. Dua anak bersahat di tengah-tengah ta, baru nama tua jalan stok kamai panai dah itu. Ye maju tu. Mai pe untuk secatikio ma takas juga takas ropa akola. Naroma hami mangolopi ho amang. Ya naku lot baru ngerti dengan secatikio. Asimarangan karena waktu debata di pasar mereka. Las ni roha tujulan di aron. Jadi mengasa atak siamang dia muak kabur. Ala nongon nak kata ibu bigi. Sa Jupang Madina sida tu akari na ng ro pasaton ni tuata kapasupasuna marite so katain na dua tu bala na tu bachikoru so ta bunga-bunga tu wanara ma tu boru para manot tu akari na ng ro yang anda sida sa urmatua jadi basa tikope ba man so dia penon na boy tar pasatami nakagay palastar rohamuna ba las marwani tulang do na tulang di basa tikyon oni ma atas kami ba pangidong ma amu Kan?
maisata silas roha tujulan ni Aryo. Asi marwan itu otak tuang ni kasi tikyo pes. Yana do di paromain. Asa tu sudah astu skor. Tu anak itu bobor. Tungan name sa sarma tua. Betul tu. Atul satu betiana. Masa kata nami do pangilon nami tuamu sultan nami. Kesama jalamu panggabe do perhorasani. Betul tu. Ape amang pada nami mengabe. Urut sommu se Paubina dua silo pagaro. Molotuk sada peita dina pasato nakata pasu panggabia perosadi. Sisada mahami rajani hamuna amang murunami. Satabi gorang ma diloloan nama las niroha. Dehamuna anak konami. Takas dotutu dinaro doko jojo tuhami nas hula muna. Di bagasatikyon, di pertakok himatan nyarion, ima di nautakas, ima ibebere nami, di namangala pamasuk-masuon na kaning, tujolo ni bagas ni tuhata, marhite na posona. Alani, widahami do di bagasatikyon, jelas ni roha muna, hami betong akatulang muna, matelas roha nami. Alane pahopuri bagasatikyon, san hami hula-hula muna, nung atakas na kaning, sang gijang sa tutor. Ay si besudi, si sarahat ate, molotupian nonor hami, yakka, pasato nakkanaulian noni sime amin urisate. Maulate mari tuhatta, maulate mari hita selaluhuna. Lumobi, jumolo dodohono tamado maulate, tua mata partengga basai, ala totong do di pangiring-iringa di hita saluhuna, hamia kaulahung walamuna, ipas rotu poguni alamamu. Hamu peober kami, peparan ni ibotok kunagabe. Bolo bereng gori bagasatikyo, sadaro roha ber kami. Ido pangiruan nami tu hamuna saluhuna. Asa balita pagabe na inanati na mota boa. Arimudo tonggabe, peparan ni ibotok kuman na boruko pusitorangi. Takas do idahami ang marsi paululuan. Betul tu. Alai. Akamang boro akamu akana konami di bagasat kyomma nang deamu na dua berenami ate penganten boru tabba martaba tabba matutu nauli martaba tabba mahagabiun martaba tabba madiamu parorasa asa do hodong mason hata ni na tua lalai na tua sikoru di dolok mi purbatua. Tuwa na namarsanga mo to tuwa boru donga mo matong satu na saurong batua. Betul tu. Giring-giring magosta-gosta. Takas mahotong mangiring-iring maro paupa. Betul tu. Asoni madiamu paupuku. Amarodang opusi opualdi maho. Saunariate. Maulate marituan hamia kaula-ula muna. Ang giatuari na ro, dabo dia mutok saluhuna, saur-saurak kamasungan hata ni na tua-tua. Asa ador halukama tutugo ni lopo, ador atiti tutugo ni lopo. Pepeng maho saur matuato, sama to paling-iring pahopu, sama ho satu namar nini, satu namar nono. Betul tu. Mape ama padedami. Asa siajurin na mula-mula siajur mula topa. Bedawang matonggodang
Mula-mula las padu mudamang matugo tak sopa. Nape dia muna hamidoro manang hamudoro. Satawi madihamu ratne to dua dari nado horon. Dak sakko tinda baluya bolusun pulun. Hatuk songo dia pendo sobanami. Berenamion say kurang ma pinasuna. Gabe. Amak pada nami. Gabi. Nang borha mangami manoba hula-hula nami. Baik damang majo nahu partusi. tema kami amu sa puparan ni ibo toku oppu sitorangi las suidahami rohamu las di tamu nakaningat tuhami akaula-ulanguna ima ringge situ suara nanti noppa ni amata pamaretta mangiro mami atotu amata namar tua debata asadabo tutong diamuna tuari nanang ro son hata ni na tua asa pinati kerujur matong ni topi ni tapian tusi amoto mangalaka tusi mamoto napo panamota asa bago namar hal tomenya namar meyang dia gata di tongani robea oras mahami tong nasa hula-hulu nama jalo tubuh ma dia motong bali magadda na mangalian akamu anak konami molo pendon bolo berkami riamuna lasni rohamuna abalganya dia menutuam alai molo tupe nama kolita mi noda hami akaula ulamuna arongko katikiri muse gada mate nani holi gabe diamu berenami bolo nami tujulu mamu nobate takazona kanisona hatan ni na tua Citi mana tinopa golang-golang pangarahuna. Otik sosadia pe anon. Meme na lau si pasaton nami tuamu. Lasma rohani badamuna. Lasma rohani to demuate. Jai napi ama pade nami. Gabe. Asau meme hami jo anak kon nami. Bain jo godang maram meme.
titimbanan tiropa, golang-golang to pangaraw na, molo tuk songoni pe nabu terpasata miha menyak kalau una, saya kurang mapinasuna. Anak pati dami, asa tinawin na mual tiyo binama tu panuhatan, may damang ma gordak si direktor, laos pasan, damang ma tuwasan. Mangiutuson, manotong tulang sisalo ti Marakup. Horas jalagawe ma dihita namar hula-hula baru. Raja Nyamang baru Pajaitan Hobar di gora-gora muna nakingan imahami hula-hula muna tulang titi Marakup dohot ima tulang nami margaharo tahe kutahayan do ka doko kamu tung margana ke tulang rubo inhamu aledang ang margana idot to Amura tu renamang na mga tusi. idot niya Tama boto, eh. asay boto na sa jolom ma do jadi songoni ma amang baru hasian so patus sami di parjojong nami ala adong do husi-husi mi inukon tuau ama jo amang modoko kata hima tu beret taninna jadi roha asal pinasaha majumikon tuinong niba jadi mau lihat tema di bunga natoro lagi mulu matutong dito hatta na basa padok mau lihat kita basa dito hatta ro na malok kay pasok dita dok mga lihat tikyo na haleta sa jalasi marani Tuhan ibatir maswatsa ipaholang majusyak kita asa tulus paulau taon marunjung mga sadami jadi tulang ngami tulang ni bedaku si kahayat adong ko disok kahayat idok kokoro tulangmu tulakta toy ma imay nang marok habay ng mayda mula urak tardohaw na pojok na di rohaki dagkalupa ang tuhulaw-ula ni si Matwam alay may nang nagkaw magkuho tuwaw nangol may lala muli jam tahayan na tahay Ong may nak, onak. Ope baru ka pala jolok pangalit buang mau so wala idoy ina alay pe amang raja si Tuan Natoro mak majuha dihamu sude padohakon hati dorang lurang dan roba panami ima hula-hula ni si Matwam tulang ngedakon ima tulang rorobo ima nagkay perguluaw ng musawti alam mo ate ito mina ngulini top alay may nang bolo aw dang lupa o magkelek olo dupe so sa dis tapay nakki alam nang lupa to sila no ni na nung atubo kubehamit kubudang mo sinublag tangi saw ako ba to tipuy ngaro manggokon o tukdan marong nang anak kon harap ko ro to dan maro anak ko dan nakbo to si nyote alay ko lang ito anak ko mal po na di rohkiat si ad ba alay hamamang bargol si padung si oh imada so ni majo hatas diyan hamit tulang kitimarak ko mau lihat mamang jadi songoni ma amang boru makata mahita amang boru Gabi tulang. mula tema di Tuhatta mula tema di Parsorata di Basa Tekion di Arena Uli di Arena Dengganon di Natakas Songon di Ruhu ni Uhum Paradato di Hita Ima na tinonahon ni Obutas Jolo Tubuh Gokos si Pemao Jojo si Alusan Hobar di si Raja Nemang Baru Pajetan sesuai di gokom muna, di hami hula-hula muna, ima tulang titi Marakup, rodo hami manggohi, gokot di jojo mulai, di sialamai,
Ima na majalo pasu-pasu pardong pasarebeom ma. Ima diberi nami, do diburu nami, siatu hata, marhite-hite na posonai. Disalani, rodo hai menakingan, ima sorak do, yakana tulang muna, mabuan, boras seribu-riburi, boras sipirito di asa tohosong oni do kona tua firma pokir bahol-bahol pacolongan, firma to di muna luju-luju matong dalam pangomoan. Sunagodangi pasu-pasu na boloni nungay jalo hamuna siat tuhat tamar hite-hite na posonai nang hot hamuna ima mardong asaripe. Di salani bere asa takas ma pahusar-husar hamuna bagasar hamuna ima hatan itu hatta marhite na posonai asa anggiat ima nalaho malugahon rumah tangga muna na baruon aga asa gabi hamuna berbahagia tujolon narion. Ditanyang nami dihami hula-hula mun anggak matong songon ni dokona tua-tua tuan lak-lak matu busukoro di dolo ni perbatuan tuan anak mahamut boru bere donga mun atong satu saur matu dina boru nami diamang boru nami adong do takas songon ni dokona tua-tua asa hadur haluka mapatu kutubuni lobu adu halatitik patu kutubuni horbo nang mahon na boru emang boru beri hopu satu nomor nini satu nomor nono suang songoni ma dihamuna nomor hamarangi nomor dongat tubuh adong dong kata tua nomor dokon asa tapuna sebegat dengan ma diduluk perdingdingan takas to de kami hinahulina hinadinggana diulau muna diulat tetekion latakas to hamuna dihamuna nomor dongat tu marsi bairing-ringan disalani ala adong doson musik sipagugo suara soba-soba ni bere munaon tuhamu bahasa kurang ma pinasuna. Madu. Anak pada lebih. Gabi emang gabi. Anang borgat mahami manobat tulang kami. Baik amang manau partu sih. Di hararamunai uduk dohamuna marsobah 10 jari 10 sadah sima jujung mata foto kami ima hula-hula mardongan ima ringgi situ sarai di selani raja nang mamborun anggi matong amata na martua de bata di baloson itu hamuna berlipat-lipat gada di selani adong hatana tua-tua na mardokon asa binua matibahon binamatu sale-salean horas mahami hula-hula muna mancalo dan matong raja ni mamurunay pajetan na mga di salani amang boru ala nung aro hamo manobano bahami hami pitu takas no tutu marninga do hami dito na ni opunta manang dito na ni akapapa nami na ikorodo hami na alamaso-maso di akapargelengon manang di akamba na binabihamuna di salani para musik nami gabi emang gabi asa dongani hamu hami urubi hamu na hami na laham mandapot to perkelengan nami ima pasahaton pasu-pasu nagodangi bama musik na hopartus.
oti sesadia na binasahak nami itu hamuna tuhatta matung na mangguhi pasu-pasu. Matutu. Sidok boti mahami raja nang boru boha. Hasahatan na mate. Jadi songani ma di hamuna parmusik nami. Lau si pulun nami mah di pertongjongan nami manang di panurteron nami. Adong hatan na tu na madokon asa parapa ma di bayam itong dalam panatapan. Baligi matong ima ay na tiyo. Bayam ma kodang hasahatan dohot si tiyo-tiyo na yun.